Phulaphula breakfast eyondlayo ekuseni sithethile bethuna ngemigcobo oyizuzayo xa ufumana ileta evela ebhankini ethi huntshu imoto uyigqibile. Ngake ndibuza apha kubasasazi bangaphi namava okokuba umntu kuthiwe uyigqibile ukuyibhatala. Okay, sidibana noSneke ngoku sinethemba kaVabaza. Sne Utbatko kunjani? Kunjani kwenya andikubambile ngoku andifuni ukwenza imistake uphinde uphuncuke, otherwise WesBank baphela bekunika nickname besithi nguphuncuka umphetho. Andifuni ukuphinda ndikuphuncuke. Sine lo mcimbi sithela ngawo namhlanje mfondini into ifana ne-graduation, into umuntu afumane i-certificate soba kuthiwe huntshu laa mzuzu ufumanisa into yoba imoto ugqibile ukuyibhatala. Ayonto ifanayo naleyo Sinethemba, andiyazi ndingayifanisa nantoni namadoda ukuba ndifuna ukuhlawula imoto yam ngaphambi kwexesha. Zikhona ingcebiso zokokuba nam undinike ingcebiso Sine sokokuba nam ndigraduate ndifumane i-certificate esithi uyigqibile athi namacebo? Ya butiza ke ubhatala imoto uyigqibe phambi kwexesha yiyona nto iphucukileyo into anoyenza leyo. Umuntu ke ba unemadlana ke unokwazi xana uyifaka kwimali-mboleko ngokuba ke imali ke uyifake uhlale ubhatale ngaphezulu kwezavenge ezi zimiselweyo ukuze ube ngaphambili kuyo, and loo nto bathi babebixa beyibiza i-advance payment. Into eyenzekayo ke bhutiza apho ihlisa isabuku semali-mboleko ize inciphise ixesha oluhlawula ngalo imali, and ngaloo ndlela ke uhlawula inzala encinane. Kodwa izavenge ke ngamaxesha amaninzi azitshintshi nto nje imali-mboleko yona ngaphambi uyigqiba phambi kwexesha. Ndibona ngathi ke uTibelo Tladi unombuzo asithumele wona apha kuFacebook uthi ndifumene isikhuntyu sebonus Sinethemba ngoku ke ndicinga nokuhlawula izixa ezikhulu ndigqibe imoto ngaphambi kwexesha ndifakele Audi A4 yam ndithathe imoto entsharhaca. Ndingayenza njani loo nto? Bhutiza ke masimothulele umnqwazi ekuqaleni apha uThebelo ngale bonus yakhe ayifumeneyo. Kodwa ke lelo lisentshilo ndathi yinto enhle kakhulu ukuthi ubhatala imali-mboleko ngaphambi kwexesha, kuba yinto enhle ke nokuphinda uba enomcebisa ngayo uThebelo uba ahambe azijonge uba yimalini nale Audi yakhe. Abathengisi abaninzi ke bemoto bhutiza ke baba nesiqinisekiso sokuba ke baza kuyithatha kwalapha kuye le moto kwakhona xa efuna ukuyithengisa. La macebo ke bhutiza angamnika itshansi uba afumane imoto le intsha ayibawelayo. Qha into efuneka yenzile ke nocebisa ngayo kufuneka akhangele nje isivumelwano esinokuhambisana nepokotho yakhe. Ukuze uhlawusela ityala lakho singaqhagamshelana nebhanki yakhe nge-email okanye ngefowuni azofumana imali eseleyo, le nto bathi yi-settlement account. Uba ke ulapha eWesBank angayithumela kwile email address ilandelayo ithi service@wesbank.co.za. uza kunikwa ke uxwebhu elichazayo uba yimalini na eseleyo. Uneentsuku ezintlanu ke bhutiza yokuba ale nto asamkele isimiselo esi esilapho kulo xwebhu azalufumana apha eWesBank. uTshepo Muthiwa yena Sinethemba uyasibhalela uthi unegama afuna ukulibuza apha kuwe uthi yintoni umahluko phakathi kwemali enokuhlawulwa ukususa ityala settlement amount nemali oyityalayo outstanding balance kwimali-mboleko yemoto? Uthi khawuncede ummenzele lula apho. Ya masimbulele ke uTshepo ngomotho ngokuthwela ke lo myalezo phaa apho kule nkqubo yethu ithi #WesBank how to ungenxa abantu abafanele ngabo ukuthi le nkqubo lena ihambele phambili. Masiqale sicacise bhutiza singaliphozisanga amaseko. Imali esele kwimali-mboleko le nto uthi outstanding balance lena bhutiza yile mali oyiboleke ebhankini xa wawusayina imali-mboleko, ikwaquka nenzala yexesha ixesha elizayo. Then masiyeke ngokubhutiza kwi-settlement amount, imali yokususa ityala. Le imali ekufuneka uyihlawule ukususa ityala yemali-mboleko. Ukuze ke ufumane le mali, ibhanka ibala imali osele uyihlawulile uyigqibe, and then ichazele uba ityala-mboleko lithini, bafake nenzala kuloo mali. Yes, well,
ndiyacinga ke into kokuba mhlawumbi noko siyayiqukumbela yanamhlanje. Mhlawumbi buzokugqibela phambi koba sahlukane njengendoda exakekileyo sethemba xa ngoku uTsepo egqibe ukuhlawula imoto yakhe, yintoni ngoku ishiyekileyo? ya ihamba ngohlobo ke bhutiza ne iakhawunti yakhe izawuvalwa emva kweentsuku ezilishumi after igqibile ubhatala imali-mboleko yakhe. Xa le akhawunti ivaliwe ke bhutiza kuzawuthunyelwa amaxwebhu e-notice. Okay, i-notice ke bhutiza imele i-Electronic National Traffic Information System. La maxwebhu ke bhutiza angqina ukuba ngoku umnini wemoto and unebango elithi wena. Sikwenza ke ukubhutiza ukukhusela abantu from urhwaphilizo, and then siza kucela ke uTsepo athumele isicelo soxwebhu le-notice kwibhanki yakhe aqinisekise inkcazelo yobuqu. Then senzela ke bhutiza also ukuba ukuqiniseka ukuba la maxwebhu abaluleke kangoba asiwathumeli kubani na, siwathumela kuye ngqo. And then emva kwenyanga ezintathu samthumela ke thina apha ebhankeni ileta echazayo ukuba uTsepo ugqibile uyibhatala le moto. Sinathemba masibulele kakhulu ke bhutiza, namhlanje usidilizele iindaba ezimnandi zodwa nje. Nakumvulo ozayo sabe sincokola naye ke uSinathemba kavabaza phaa kwaWesBank. Bangabe unombuzo ufuna ukusibuza wona, yenje njalo uthumele wena kuFacebook kwikhasi lethu WesBank Asset Finance, kanye usithumele itweet phaa ku@WesBank #WesBank how to.